tere, vana kere, ütles Luule pere. Tule, ma siin üle käinudki varem. Eluvend siin vanapaks, näe. Ma ei tea, mis ta rääkis. Vaata, Sigull on ka seal, saab pilti teha. Siin pidi neli vagunit olema kuskil. Maksimaalne rõisk, betoneks rõisk. Kull kihutab rääks, vaata siin avariine. Ei, siin on otsa sinna. Türa vastab küll, jah. Niimoodi tehakse tööd.